7 жаштамын, мен 2-класста окуймун. Силер коронавирустан коркуп атасыңар, мен корккон жокмун, бир эле Аллахтан коркуп атам. Силер коркпогула да коронавирустан, только Куран окуп отуруп эле үйдө, коркпогула коронавирустан. Мен азыр Яйлахларды окуйм, 500дөн Астагфируллахты окуйм, Аллахты басын окуйм, Аллаху Акбарды окуйм, Астагфируллахты көп окуйм да. Силер коркпогула да коронавирустан, бир эле Аллахтан коркпогула. Коронавирус Аллах алып келген да бул жака, анан кайта апарат. Коронавирусты биз башка жака апарат. Силер коркпогула коронавирустан. Мен мамам бизге үйрөткөн, эртең турганда Аллахым өзүңө өзүңдү деп окуп турабыз да. Анан кийин уктатканда тоже айтабыз, Аллахым өзүңдү аман кыл деп айтабыз. Мамам бизге Курандарды көп үйрөтөт, талимдерди Куранды үйрөтөт. Здесь же Нурсултан Назарбаев главный. Нурсултан Назарбаев главный. Да? Он же уже не президент. Да, потому что он постарел. А кто сейчас президент? Ты даже не знаешь. А я знаю. Да. Вот так вот. Касым-Жомарт Токаев сейчас президент. Он самый главный. А ты его даже не знаешь. Самый главный Аллах, потому что он нас создал, а не твой президент. И никто, только Аллах. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان، نيتي دوما في إتقان، فإن الصدق منجاة ثواب يثقل الميزان، من القرآن هي الحلقات تملأني بحب المصطفى. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشينا